Jean-Luc Émile, Elodie Demon. Bien le bonsoir à vous, merci de votre fidélité à cette émission. Ce soir, nous allons parler de l'ordre et la paix publique. Elodie Demon à mes côtés, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. La situation s'est empirée dans le pays avec des agressions presque quotidiennes, des cadavres retrouvés et des décès suspects. Il y règne une situation de terreur dans certaines régions où des gangs qui font la loi, fusils à pompe, coups de feu, des sentinelles à l'œuvre sur les miradors, samouraïs et sabres, des scènes courantes dans certaines régions qui sont rapportées par la presse. Malheureusement, souvent, cela se termine en bataille de sang et parfois il y a mort d'homme. Nous assistons aussi à des décès suspects, des personnes très connectées au giron politique et dans certains milieux, on évoque même des liens directs entre ces gangs et les décès rapportés. Comment expliquer cette situation chaotique que nous connaissons ? Que fait la police pour rétablir l'ordre et la paix publique ? On en parle dans l'émission Au cœur de l'info ce soir, Elodie. Wi, sa bann dernie zour la finn anrezistre bann krim ki finn sok lepei, pa ke, ena osi bann ka de vol avek violans, enn fe ki finn konstate ki boukou de zenn ki inplike dan diver deli. Autre point, ena osi bann apreansion, bann kestion ki pe souleve apre bann tansion ki finn ena lasemenn dernier devan lakour dan Port-Louis. Ce soir, nou pe interes nou a tou sa bann aspe la. Nou pou get egalman le rol de lapolis, kot sa bann lanket la finn arive. Eski nou sosiete malad? Se osi lakestion ki nou pe poze ce soir. Pou fer le tour de sa bann kestion la, nou bann invite sur le plateau, Dave Joku, ancien responsable du NSS, l'ASP, Roshan Kokil de la police, Ashita Ojayeb Rogbir, chargée de cours en criminologie à l'Université de Maurice, ek Vic Ramsamy, chef de sécurité et formateur en sécurité, pou li intervenir au téléphone. Mo rapel zot ki zot kapav egalman telefonn nou pou poz zot bann kestion, 208 4999, 208 5999. Zot kapav egalman anvway nou zot bann kestion lor nou live sur la page Facebook du Défi Media Group. Nou pou ansam ziska 18 er. Roshan Kokil, bann dernie sif pe demontre ki bann agresion ek bann meurt an os e pena enn semenn ki pase ki nou pa tann enn agresion mortel ou alor enn risk, enn risk, pardon, donc d'une rare violence. Nou gagn santiman mem ki parfwa lapolis paret inpe depase par sa bann ka la. Ki ou inpe ou lopinion? Bonsoir Jean-Luc, bonsoir tout le monde sur le plateau et les auditeurs de Radio Plus. Alors, pou koumanse, mo pa tro, tro du même avis que vous, ki se dernie tan, nou pe trouv enn ogmantasion. Mo pe dir ou sa, parski mo kapav donn ou bann sif a lapwi. Taler, au courant de l'émission, certainement, l'occasion va se permettre. Nou ena bann sif ki dat de 2018, donk le dernie sif montre enn os dan, donc, la kriminalite, dan le meurt. Petet ou ena bann sif ki pli resan, nou pena sa bann sif la. Bon, zis parski lakestion finn poze, mo ena avek mwa la le sif de 2019 e de 2020. Alor, kan nou pe koz bann ka de seki dan le jargon polisie nou apel dead bodies, kan nou ena enn mor dom, li kapav plizier rezon, li kapav enn ka swisid, li kapav enn ka omisid, defwa foul play suspected, defwa not suspected, li kapav enn ka drowning, li kapav enn aksidan, plizier rezon. Alor, sif ki mo pe donn ou azordi la, se bann sif de linite ki mo sipervize, setadir le Scene of Crime Office. Kone, sak fwa kot ena enn mor dom, si lapolis ena rezon krwar ki se pa enn ka natirel, kot bann la fer apel a lapolis, se Scene of Crime Office ale. Alor, se enn konpilasion de sa bann sif la ki mo pe donn ou. Alor, le total pou 2019, sete 339. E le total pou 2020, li 340. Bon, il est vrai, se enn ogmantasion, enn ka de dead body an plis, me globalman, li more or less parey. Mintnan, sa pa ve dir ki ladan, nou osi ena bann ka kot ena foul play suspected. An 2019, nou finn ena 37 ka kot finn ena foul play suspected. Alor, kan mo dir foul play suspected la, setadir o debi de lanket, sa, hein? Pa neseserman a la konklizion de lanket ki ti touzour ena foul play. Defwa se konfirme, wi, se enn akt kriminel, defwa non. An 2020, nou finn ena antou 33 ka. Ok? Alor, setadir, dan bann ka kot ena omisid, nou finn ena enn rediksion de kat de 2020 konpare a 2019. Alor, akoz sa ki, si ou pou dir mwa krim, kan nou pe dir, ou kone, dan le jargon morisien, kan nou dir krim, se enn dimoun inn touy enn lot. Tandis ki dan le jargon legal, se totalman diferan. enn vol avek infraksion, se enn krim. Mo pou dakor avek mwa ki se dernie tan kanmem, mem si ou pe dir mwa bann sif, kan nou get lasitiasion, kan nou get lapres, seki lapres pe dir, seki raporte par lapres, wi. E bann lanket ki pe fer, finn ena kanmem boukou de ka depi le debi de lane, par exanp. Alor, pou mwa, ena boukou plis de ka ki sont raporte a lapres. Par lapres, ena boukou plis de press coverage, seki mo kapav trouve. Mintnan, wi, si ou dir mwa, ena bann dimoun ki pe esey pran lalwa dan zot lame, zot pe ena le toupe, si zot ena problem ek enn dimoun, zot al regle sa zot mem, olie ki zot vinn ver lapolis. Sa, petet se enn fenomenn ki nou pe trouv pe koumans pran enn tipe lanpler. Alor, petet la, li enn lokazion pou nou rapel lepiblik ki si nou dan enn pei demokratik, si nou dan enn pei kot nou le ki lord e lape regne, be, nou touzour bizin tourn nou ver lezotorite pou ki nou kapav fer respekte lelwa e fer de sort a se ke le viktim gagn lazistis. Donk, ou finn konstat sa depi kelke tan, sa pe pran boukou danpler. Eski ena bann sif petet par rapor a sa? Non. E ki lareaksion de lapolis fas a sa sitiasion la, a sa fenomenn la? Bon, kone ki dan tou lezinite, dan tou le divizion de lapolis, nou ankor touzour ena seki nou apel frontline patrol, setadir patrol par bann dimoun an iniform, ke se swa IRS, ke se swa lastasion, le Divisional Support Unit. Mintnan, nou ena osi bann deplwaman sporadik ki fer, kone sak divizion li dirize par enn divisional commander. Si li, dan so wisdom, li trouve ki dan enn sertenn rezion, ena enn rekrudesans de bann ka. Alor, se a li mintnan de mobiliz le resours, li kapav fer apel o komiser de polis, li kapav fer apel a SSU, a SMF, li ogmant le nonb de patrouy e veye a se ki lasitiasion retourn a la normal. Donk, dikou, ou ansien responsab NSS, sa sitiasion devan nou, zordi ou andeor, mo panse ou ena plis de rekil kan ou get seki, donk, pe pase dan lepei. Ki ou analiz de lasitiasion? Bon apremidi, Jean-Luc. Bon apremidi, Elodie. Bon apremidi, le zinvite. E bon apremidi aux auditeurs de Radio Plus. Mwa, personelman, mo pou inpe harsh si mo pou dir ki lapolis, an se moman si, li pa pe al dan enn direksion voulu. Misie Kokil, li pe inpresionn nou ek so comparative statement. Mo panse si li fer comparative statement du 1er zanvie au 19 zanvie de lane dernier e 1er zanvie au 19 zanvie de sa lane la, lerla so rezilta pou enn lot. Mo panse finn ena omwin set, set, set. Si nou ena pou konpare. E ou kone, dapre Police Act, the main duty of the police is to prevent and detect offences. Si nou pa inn resi prevent, savedir nou deza fini fail 50%. The other 50% is the detection. E la nou pe tourn an ron lor detection, nou pa pe resi detect enn case, nou pe gagn mushrooming of cases ki pe vini. Me kot nou pe bite? Se kwa le problem ki fer nou pa pe resi detekte? Le problem ki nou pe bite, se ki, mo dir, nou pa pe al dan enn bon direksion. E mo demann momem si CP, le komiser aktiel, li pe gagn the support of his subordinate. Ou ena dimoun inn fini get so laz, zot oule et le kalif olie du kalif, e ki bannla anvi koul so bato. Alor? Souvan nou tann sa de lapolis, ou panse se enn bann opsion, enn bann... Mwa, mo pe panse se enn opsion. Alor, seki pe arive, zot anvi ki li pa reisi, li ale, lerla enn lot pou pran. Who is advising the Commissioner of Police? Me pou ki enn fors polisier ki sanse, donk, maintenir lord e lape piblik dan lepei e ki ena bann dimoun reazir koumsa, nou ena enn gro problem. Nou ena enn gro problem. Nou pli gro problem, se ki, ou kone dan lapolis, Kokil pou dakor avek mwa, somebody who joins the police force, si li pa inn trap latres lor koltar, li pa inn al dan lakour, li pa inn face enn cross-examination, li pa inn al charge enn prisoner, e ki ou dir li vinn command the police force, se fouti. Nou ena sa lexperyans la, kan nou fer enn pilot vinn komiser de polis, e la, aktielman, nou fer enn inzenier, enn military officer vinn komiser de polis. Donk, ou dir sa zenerasion de kadet ki rantre la, ki vinn komiser, se sa le problem, zot pa konn terin. Mwa, mo panse se enn problem parski pa inn fer enn bon streaming dan zot karyer. Ti ariv enn sertenn moman, ena bann kadet dan lepase, inn ariv enn sertenn moman dan zot karyer, zot inn fer SMF, zot al ansarz stasion enn ti lepok, apre zot retourne, apre zot ale. Me aktielman, ena dimoun dan lapolis aktielman, li'nn fer 43 bann ane, 44 bann ane servis, zame li'nn fer ni SSU ni SMF. E lontan ti pe planifie karyer enn polisie. Li rantre, li fer basic military training, police training oubien military training. Lerla apre 6 mwa, li fer 6 mwa practical training. Apre sa 1 an servis la, li retourne, li fer swa 2 zan dan SSU oubien SMF, li'nn fini ariv 3 zan servis, lerla li gagn drwa marye, e kan li fer SSU and SMF, he goes out, he becomes a man, MAN. So konportman, so behaviour, atraver any situation, li sanze. Ou kone, si ou pou demann mwa, mo pou dir ou enn zafer, se ki lapolis ti bizin sanz so appellation. Tir li depi vinn Mauritius Police Force, apel li Mauritius Police Service. Nou, lapolis, nou ofer enn service to the population. Me polisie aster la, because of the force, zot pe konport zot as public masters and no more public servants. Se sa konportman la ki pe amenn nou ver enn leta parey azordi. Alor, Ashita Hojai-Rugbeer, ou sarze de kour a liniversite an kriminolozi. Lasitiasion ki devan nou, mo sir ki, kan ou pe ansegn sa, ou get lapres, lemedia o kotidien, e kan ou trouv, depi komansman de lane, par exanp, nou pran le 1er zanvie ziska le 7 zanvie, finn ena enn seri, donk, de krim, les uns les plus odieux ki lezot, souvan inplik bann manm de lafami, inplik papa, zanfan, granmer, et cetera. Donk, ki ou analiz ou, donk, an se debi demision? Alors, bonjour à tous. En fait, je vous ai écouté et ce qui mo ti zis anvi dir la, c'est que c'est tout à fait prévisible, en fait. Je reprends ce que monsieur Coquille a dit. Le nombre de crimes n'a pas changé. En fait, media coverage, bien sûr, est beaucoup plus grand. Donc, forcément, nou gagn pli boukou informasion apropo bann krim ki pe arive, mais ce sont les mêmes crimes ki'nn arive avan, ki'nn arive for the last 10 years, if you want. Bon, alon dir ke le radio prive ena 18 an. Donk, se pa enn fenomèn osi nouvo ki sa. Mais certainement, il y a un mal-être dans le pays, mais qui a été déclenché, bien sûr, par toute la vague Covid, et cetera. Et nou bizin fer la diferans ant bann kalite krim. Savedir, nou ena bann krim ki sont motivés par des facteurs économiques et ki nou ena bann krim ki sont motivés par autre chose, ki enn breakdown of law and order, donc de ce que nous sommes en train de parler, et ki dimoun nepli rekonet lotorite de la police, par exemple, et ki zot nepli ena, there is a breakdown de trust in the force. Donk, le krim ekonomik, sa, nou kapav konpran fasilman kifer nou ena pli boukou krim ekonomik, parski nou ena telman boukou dimoun ki, pa zis lapovrete, je pense que la, bann dimoun ki ti deza pov, zot inn koul ankor pli ba, ek bann dimoun ki ti OK, ils sont tombés. Et ça continue à tomber, je veux dire, nou pe rant dan enn resesion, nou pe rant dan sa. La klas mwayenn pe baskil dan lapovrete, an fet. Baskile konpletman. Et ça, c'est que le début, je veux dire, nou sipoze kapav prevwar que ça va empirer dans l'année qui va venir. Je veux dire, 2021, ça, ce sera vraiment pire que 2020. Parce que bann sistem ti ankor an plas an 2020. Me la, la, vi ki nou nepli, ale, ena bann dimoun nepli ena travay, zot pena zot striktir, zot ena mwins, an fet, dan kriminolozi, seki nou dir, nou ena mwins social bonds, nou ena mwins commitment to the things ki nou ti deza ena. Ek dikou, sa pa pou deranz nou al komet enn krim, parski nou bizin manze kanmem. Oubien sa, nou pou ena mwins commitment towards the society. Donk lerla, nou ena plis tandans pou ena criminal behavior. Donk, dan set ligne la, le krim ekonomik, sa va ogmante. Ek de lot kote, tou lezot krim, le meurtre, dans ce dont vous avez parlé là, la violence, et cetera, ça, c'est un problème par rapport au mal-être et ne plus avoir confiance, en fait, dans ce qui nous gère, parce que nou dan enn sosiete demokratik ki, c'est vraiment, we need to be happy in the society that we live in, and therefore, nou pou satisfy the laws ki regulate the society. Si nou pa happy within it, nou pou esey sorti depi ladan. Et c'est ce qui se passe. Peut-être, Roxane Coquet, ena de laspe, mo ti anvi gagn reaksion. Dabor, cette crise de confiance par rapport à la force policière, mais aussi l'aspect ki Dave Djokou finn dir, lor lapolis pa pe al dan direksion ki bizin. Ou, représentant de la police ce soir sur ce plateau, kouma ou reazir par rapport à ces deux points ? Bon, mo ekout avek boukou datansion lintervansion de misie Djokou, e mo pa pou al osi lwin pou dir ki ena enn ger intestinal, ena enn batay de galon, me petet mo ti pou kapav demann misie Djokou, sa sitiasion ki li'nn dekrir la la, eski se enn sitiasion ki'nn sirzir, enn fenomenn ki'nn ne apre so retirement, ouswa enn fenomenn ki finn arive depi toultan la, enn bon bout de tan? E si tel est le cas, limem, antan ke retired Deputy Commissioner of Police, ki so apor pou sanz sa done la, silvouple? Fini, reponn par rapor a sa, se enn. E deziem, par rapor a konfians, mo dir wi, d'une certaine manière, si dimoun pe pran lalwa dan zot lame, sa montre ki li pa neseserman zot mank konfians, me zot prefer ki zot regle zot sitiasion par zot mem. Alor, eski se enn problem de law and order proper ou se enn problem de sosiete? Me ou dakor ek mwa, kan ou trouv bann group de l'ADSU, par exanp, et akize, donk, pe servi zot dan bann pies a konviksion, ou pe trouv bann polisie mem pe arete pou bann kes, ou pe trouv komiser de polis vinn dir limem ki ena bann brebi galez ki pe donn linformasion. Donk, ki zot mem bann informater de Ki est vrai d'ailleurs, parski gete vous zot. Donk, sa kree enn kriz de konfians. Ce manque de confiance, sa, li Akoz sa ki mo pe dir ou, akoz sa ki mo pe dir ou, d'une certaine manière, c'est vrai, parski kifer, dan sa group de 12 000 et quelques têtes ki nou ena dan lafors polisier la, malerezman, la mo dir bien malerezman, nou pa pe resi kapav idantifie tou sa bann brebi galez la, to kick them out. Parski si ou dimann mwa, mo'nn fer 33 an la, dan lafors polisier, be, dan sa 33 an la, malerezman, ena dimoun ki mo'nn trouv dan lafors, nou kone, nou tande, they keep offending isi e la. Zot fer bann ti zafer isi e la, me le sistem, li pa ase rode pou nou kapav kick them out. Toultan, kan ou pou ale, ou pou al bit kelkepar, enn institision pou dir ou non, eski se enn per de fami sa? Komie tan li travay? Eski li ena loan? Pa kapav met li deor parski, non, nou pe detrir enn fami si nou met li deor. Dakor, ki se enn problem. Koumsi dire, linstitision ena plis traka sa boug la ki limem. Dimoun la res dan lakaz, li peye, li grasman peye, e ki, si li interdicted, li kontign so saler normalman. Malerezman, malerezman, nou bizin trouv enn solision a sa. Ki bizin fer selon ou? Be, mo panse, ena boukou de soz ki bizin kapav sanze. Par exanp, le regleman ki zer le discipline forces mem, mo panse li bizin boukou plis dir anver bann ki fote. Fodre pa ki, kouma dir, enn dimoun krwar li kapav port liniform e se permet de ninport kwa, li kone, me pa pou kapav met li deor sa. Prosedir pou met deor la, pran 10 an sa. Si pou interdik osi, li pou kontign so lape pandan 10 an sa. Fodre pa li koumsa. Sa prosedir la, nou bizin fer enn fast track. Si li fote, ena so kalite fot ki li bizin kapav. Si li'nn fer, ena do's and don'ts. Parski, oule ou pa oule, nou apel sa enn disciplinary force. Lafors polisier, si noumem antan ki polisie, nou pa kapav inspir le respe, nou pa kapav obeir lalwa, be, se petet kan enn de bann ka, mo dir bien, lor enn batch de 12 000 tet, be, kapav nou gagn 5, 6, 10, mem, meton 100 ki pe fote, me zot detrir lakonfians de 11 900 polisie. Tout à fait. Ouais, se sa le problem. Dave Djokou, kouma ou reponn a seki Roshan Kokil ti pe dir taler la, donk? Wi, an premie lie, mo anvi amenn enn amannman lor seki mo ti dir taler la, setadir, mo analiz sa figir ki Roshan Kokil ti dir lor dead bodies, An 2019, ti ena 37 foul play, e an 2020, finn ena 33 foul play. Li'nn dir ki ena enn reduction of kat. Me selman, mwa, mo pran an konsiderasion ki nou ti ena lockdown pandan preske 4 mwa. Alor, si sa reduction la explike par efikasite lapolis, oubien li explike par lockdown. Sa enn. Deziem zafer, li dir mwa ki si sa ti parey dan mo lepok oubien sa. Kan mwa mo ti rant lapolis, mo dir ou enn zafer, kan mwa mo ti rant lapolis, nou ti ena enn scheme of service. Nou pa ti pe deside kot nou pou al poste. Zordi enn recruit, zour ki li rantre, li'nn fini deside li ki kote li pou ale. SMF, SSU, Coast Guard oubien ki kote. Deziem zafer, nou pe pran recruit apartir laz 18 an, 19 an. Il est vrai, 18 an, le drwa de vot, me nou bizin pran omwin 20 an, 21 an. Kifer? Sa polisie, potential police officer la, li pe met tenis, li pe al lekol, li pe ale vini. Kouma li rant dan lapolis pou training, nou fer li met iron boots, fer inpe drill isi, laba, sevi inn vinn sa groser la, li fini deform depi sa. Ena dimoun konplet so training, Kokil pou dakor ek mwa, zis lor light duty oubien excuse boots. Alor, se sa bann la, o debi, zot fini vinn enn liability. Aktielman, si ou get statistik ki lapolis pe prodwir, mwa, mo pe dir ou par mo lexperyans. Aktielman, ena dimoun krwar mwa ankor dan lapolis. Ena enn viktim, pou li al raport enn kes lapolis. Li al get, kouma dir, referans enn o grade de lapolis, mo pe al fer deklarasion, mo viktim, mo al enn kokin mo bizou, mo motosiklet. Kifer? In order not to be manhandled at the station. Se sa mantalite. Samem ki, de le debi, mo'nn dir, instead of being public masters, let us be public servant. Me enn aspe ou pa'nn reponn par rapor o fet ki sa ger de sef la, wi, li finn toultan existe. Tou dimoun anvi vinn komiser de polis, tou dimoun anvi rant dan le bon karne pou kapav, donk, pozisionn zot pou kapav, donk, li finn touzour existe. E li pou existe ankor. Me selman, tan ki komiser de polis inn nomine. Tan, non, tan ki ou pa gagn enn komiser de polis ki knowledgeable. Si ou al get standing orders lapolis, the duties of the commissioner of police, se zis de lalinn. Lerla ou gagn the duties of the deputy commissioners of police, the duties of the area ACP, ki aktielman the division commander and so on, li elabore boukou. Si komiser de polis la, li koumans rant directly dan travay lapolis, me savedir li fini perdi lager li. Li pa pou kapav. Seki li, li bizin lasas zis sa kat, sink DCP ki li ena la. Ki mo bizin sa, mo bizin sa, mo bizin result, ek sa. Lerla ki li pou reisi. 17h27, nou mark enn poz ek toutswit apre lapoz pib, nou pou akeyir enn nouvo invite. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Lane inn fini, to pe gagn traka kouma to pou al fer to letid an Ostrali? Pa stres twa. IDP pe donn twa lokazion vinn fer to aplikasion liniversite avek to forecast pou rantre Zilye 2021. Pa perdi letan, al get IDP spesialman sa wikenn 22, 23 ek 24 Zanvie la pou fer to aplikasion gratis. Telefonn IDP lor 210 19 71, 210 19 71 pou bann orer. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défideal, c'est génial ! Défideal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défideal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défideal. Heure passée de 31 minutes sur notre antenne, nou pe swiv nou lemision du mardi, nou pe koz law and order, nou pe koz la sitiasion de lord de la Repiblik avek nou bann invite. E la, nou pou akeyir o telefonn enn lot intervenan, Elodie, Vic Ramsamy, ki e chef de sécurité, formater an sekirite osi. Vic Ramsamy, bonswar. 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 Bonswar tou dimoun. Mersi ou pe rezwenn nou sa lemision la. Alor, Vic Ramsamy, nou pran ou pou intervenir parski nou finn rod, bien evidaman, bann gang dont on parle en ce moment ki pe sevir dan le pei, ou imazine ki personn pa swet koz a vizaz dekouver, ou dan lasekirite, ou dan bann bwat de nwi, ou dan bann landrwa kot ena piblik. Eski, donk, sa bann gang ki nou pe koze la, zot osi violan e zot osi danzere pou lapopilasion? Bon, bonswar tou dimoun. Mo tien a dir ke sakenn ena so pwin de vi la-dsi. Nou pe koz lor gang, kouma pe dir misie. E bon, li tris, premie zafer, nou koz bann zafer ki nou pe tande, bann lamor, et cetera, de nos jours. Bon, bann gang, mwa, pou mwa, mo pwin de vi la-dsi, se ki se enn zafer ki depi lontan ti existe, hein, depi bien lontan. E de nos jours, nou trouv li pli frekaman parski ena bann zafer evolision, kouma Facebook, portab, media, ki tou ti zafer ki li pase, dimoun li aware, li trouve ki pe pase. Sof ki, mo dir li ki fode pa ki li kominal, e mo panse nou tou enn sel, kouma nou dir, nou tou Morisien. An se ki konsern, nou dir bann gang, dan nou domenn, par exanp, kouma lasekirite, ki nou trouve bann zafer dan bann bwat de nwi, noumem nou gagn bann problem ek sertin bann tip de personn la. E bon, nou, nou ena enn lalwa ki nou swiv, ki donn nou lapolis mem. Nou swiv li a la let, setadir ke si zame ki nou gagn bann kou koumsa, dan enn bwat, par exanp, nou zer lasitiasion ke paramet ki nou sipoze proteze, se labwat selman, e andeor, li pa konsern nou. Sa, se nou refer sa lapolis, mazorite de ka koumsa, bann sekirite, nou telefonn lapolis, a se moman la, li zer lasitiasion andeor de labwat. Vic Ramsamy, souvan asosie bann gro bra avek bann gang. Eski li zistifie sa? Non, non, zisteman, li pa, mwa, personelman, kouma nou dir, dan tou domenn, dan tou filier, ena bann kote pozitif e negatif. Setadir ke, mem, par exanp, nou pran, dizon, kote lapolis, e lapolis ki fer so travay tre bien, ki mo bien apresie, ki nou travay an kolaborasion avek lapolis. Me ena ki, kouma nou pe ekout, mo pe ekout emision la, enn misie pe dir ki ena boukou polisie ki zot fer zot travay, nou petet kapav dir 90% ou plis zot fer zot travay bien, me ena ki zot derape, zot pa fer li bien. Me dan tou domenn ena li. Mem zistifie lasekirite, akoz sa fer 20 an ki mo dan lasekirite. Mo deza enn manager enn konpagni e ki mo zer boukou travay, pa selman bwat de nwi, plizier sit. E nou pa kapav zeneralize, parski sa se enn tabou ki toultan nou dir, kouma ena enn problem, se enn gro bra, se enn sekirite. Me ou pou dakor ek mwa ki sa bann gang la pwiz zot bann manm dan sa bann ekip de sekirite la, parski se bann gro bra, se sa bann dimoun la mem ki an mezir, donk, montre lafors, ki kapav, vwala. Non, ou kone, mintnan, lasekirite, nou diferansie enn zafer ki apel gro bra, bouncer, ki li pa ditou de mo kote, parski mwa, mo enn security officer. Mintnan, nou ena enn kour ki nou swiv, nou bizin enn bon moralite, nou bizin enn sertifika ki nou swiv enn kour de sekirite pou nou kapav gagn sa lisans de sekirite la atraver signatir di komiser de polis. Donk, nou pa melanz bouncer avek security officer. Mintnan, se lalwa mem ki dir nou, nou bizin enn lisans de sekirite pou nou kapav travay devan enn bwat de nwi ou ninport konsernan lasekirite. Donk, nou pa melanz sa, mo pa la pou dir bouncer e sekirite, kouma mo pe dir, nou enn security officer, nou rien a vwar avek sa bann zafer la. Nou mem nou gagn bann problem souvan avek bann gang, kouma nou pe dir, me ki nou pou fer, nou pe travay kouma nou pe kapav, nou pe zer lasitiasion. Arive nou mem, defwa nou lavi an danze, ki mo mem inn deza ariv mwa bann ka kot bann sertenn bann gang ki deza demann bann menas, et cetera, et cetera. Me ki nou pou fer, nou travay li deza danzere, e ena boukou kiksoz ki nou bizin refer nou a lapolis, parski nou, nou ena enn paramet a swiv, nou pa kapav al an deor de sa, e sa se lapolis ki pran sa sitiasion la an me. Eski dan ou serk mem, pena petet bann dimoun ki ou kone, ki ti di sekirite, ki finn rezwenn, dizon, sa bann gang la? Bon, an mwa ke seki mwa mo kone, dan nou bann konpagni ki nou travay, e bon, nou pa enn gran, gran konpagni, me de nou kote, mo pa aware sa bann zafer la. Me petet ki ena, mo pa dir wi, mo pa pronons le non osi. Me kouma mo dir ou, dan tou brans, ena ki derape, ena ki pa derape. Ok, la ou ti pe dir ki sa bann gang la existe depi tre lontan, se vre, me ena osi, donk, zordi, lontan ti apel li bann reng de taper, me zordi, nou gagn enn sitiasion ki devan nou avek seki nou pe tande, bann mor sispe, kot boukou dimoun pe dir se bann dese ki komandite e ki finn realize par bann gang. Eski zot, sa fer zot krinn par rapor a zot profesion, zisteman, parski nou konn tre bien dan bann sitiasion kot fer apel a zot, souvan dan bann rezion, la resaman, par exanp, o debi de lane, finn ena Baie du Tombeau, kot bann dimoun finn prezant zot devan mem lapolis, seki nou konpran, avek bann fizi, ena enn sirkilasion darm a fe, donk, ki pe fer. Donk, eski zot zwenn sa bann dimoun ki ena zarm la, zot? Bon, nou zwenn, mo pa dir fizi, pa kwa, me nou zwenn defwa ki dan bann bwat de nwi mem, ki ena bann personn ki zot vini danse, apre zot fer bann dezord koumsa, inn deza arive sa, e zot menas nou mem, ki ti deza met leto lor sekirite, ti bles sekirite, pa tro lontan, ti deza ena enn landrwa ki ti met kamion lor sekirite, ti rod met kamion lor sekirite, bann ka koumsa. Eski sa se enn individi ou alor se sa bann gang ki nou pe koze la? Non, se sa, kouma mo pe dir, ena ki vinn dan bann group, e mo pa pe neseserman dir ou bann gang, me mo pa kone kouma mo pou dir ou li, me zot an group. E se mert ki komandite, eski sa inkiet zot antan ki sekirite? Definitivman, definitivman, antan ki enn sivil, nou tou, mwa enn sivil, mo kapav enn sekirite, wi, me mwa enn sivil osi. Mwa enn imin kom tou personn, mo lavi, ninport dan ki fason, li an danze, me li nou travay, li nou travay, ou konpran, me li nou fer, nou fer li avek le maximum de vizilans. E kan ou get bann evennman de la semenn dernier, donk, bann derapaz ki finn ena devan lakour, kouma ou analiz lasitiasion, ou? Bon, fransman, pou dir bann zafer la, mo pa tro kapav dir ou bann zafer exakteman lor la, parski, ou kone, mo konn zafer, mo pa trouv li devan mwa, mo pa kapav tro komant ladsi. Wi, mo trouv li par media, mo pa kapav dir, mo pa kapav dir non ladsi, dezole. Vikram Samy, mersi boukou pou lintervansion set apremidi. Mo ti anvi demann ou, Roshan Kokil, kan nou ekout enn, donk, azan de sekirite ki pe dir ki zot mem, zot fer fas a bann dimoun parfwa, donk, petet inpe mese dan bwat de nwi, ki sorti, donk, ki agres bann sekirite. Me se dernie tan, mo pa kone si ou finn tann li, nou mem nou finn raport li le premie zour de zanvie a Baie du Tombeau, finn ena enn regn de terer, bann dimoun pa kapav sort de zot lakaz, parski ena bann dimoun ki avek zot zarm pe menase, bann ger de kartel ant de group, de gang ki pe lager, sa d'une part. Dimans dernie, dan preparasion sa lemision la, nou aprann ki finn ena dan enn rezion dan Roche Bois, bann dimoun inn vini avek fizi, inn tir koudfe dan ler. Souvan, nou tann dir itilizasion darm afe koumsa. Donk, nou kapav konpran ki ena enn lib sirkilasion de boukou darm dan lepei an se moman. Bon, pou retourn a seki misie Vikram Samy inn dir, lapremier soz ki rekonfort mwa dan mo largiman, se ki dimoun ankor fer konfians lapolis, limem, malgre ki li alatet enn lekip de security officers, li konn so limit, e kan li kone sa, li pa konsern li, li refer li a lapolis, e li'nn dir dayer li satisfe de response ki li gagne. Mintnan, ena de soz ki mo anvi dir. Enn, an boukl, mo'nn tann lemo meurtre commandité. A se zour, mo pankor trouv, ou kone, mo pa o Central CID par azar, mo laba, mo isi, mo alatet enn lekip ki fer lanket. E a se zour, mo pankor trouv okenn prev ki nou kapav dir finn ena kit meurtre komandite la, dan Moris la. Wi, nou finn ena le gran flafla de boukou de personn ki petet pe pran lavantaz d'enn odians, pe koz tout sort kalite koze. Mo pa kone si se pou enn stratezi marketing, mo pa krwar zot bizin marketing, sa bann dimoun la, ni se enn... Ou pe rod dir bann avoka Avengers? Pe inport, mo pa anvi pran personn so non, se pa mo labitid pou pran non, me se pena ke avoka, ena boukou de personn pe dir boukou de seki mo kapav apel li, ant gime, de konnri. E sa bann konnri la, malerezman, li pe zenn seki nou apel law and order, pe permet sa breakdown konfians ki piblik ena dan law and order. Sa se enn soz, me kan nou get seki inn arive... Non, mo pankor termine, silvouple. Allez-y. Alor, mwa, mo dir, par exanp, kelke zour de sela, nou ti ena enn dimoun ki ti'nn gagn li pandi e pa ti ena lame, pa ti ena lipie. Le gran tit dan lapres e dan labous boukou de personn, finn dekouver enn kadav avek lame e lipie seksione. Sa ve dir kelke soz dot. Kan dir seksione, ve dir kikenn inn koup so lame. Me dan le swa de nou bann mo, dan lafason ki nou prezant linformasion, nou amenn boukou de tor a sa zafer ki apel public confidence. Probableman, se le mank de kominikasion osi ki... Non, non, non. Se laat de kominike. Non, mo pa pou dakor ek Roshan Kokil la, parski nou dan linformasion, linformasion tonbe zordi, li tonbe tout la, mo kapav get mo telefonn, kikfwa ena enn lot krim ki'nn arive, ou gagn linformasion la, ou al, ou esey al o ransegnman. Petet lastasion de polis ou alor police post office. Non, nou pena... Non, kone ki ninport ki inite ki ou pou aprose, ke se swa le police press office, ke se swa lastasion konserne ou le CID konserne, dan le minit ki swiv, je peux comprendre dans les minutes. Dan le minit ki swiv, pa pou kone. Nou pa pe dir ou dan le minit. Me mo panse, apre le premie ler. Mo krwar mo ti dir sa lor plato isi osi, e mo pe permet mwa repet li, mo panse ke wi, li inportan, o nivo lapolis osi, nou ena enn pwin de pres ki fer ase frekaman pou ki nou anpes dimoun azarde al dir ninport kwa, parski sa fer boukou, boukou de tor. Wi, mo panse ki ou ena rezon lor la, parski si bann eleman, donk vre, konfirme, verifie, done. Pou retourn a sa de epizod ki ou pe dir mwa, ena bann lager ranze ant de gang, avek enn background de drog. Alor, si tel est le cas, mo sir bann la inn raport lefe. Alor la, mo repran seki misie Diokou ti dir boner, kot malerezman, dan enn ka parey, nou pe bizin intervenir after the facts. Kot idealman, nou ti bizin kapav intervenir before the facts. Bon, nou pou konpran ki dan sa ka la osi, boukou dimoun pa finn fer plint par per. Exactement. Me eski enn fwa ki se raporte dan lapres, eski la lapolis li azir? Nou pa'nn tann nanye, eski ena enn lanket ki pe fer? Eski ena bann arestasion ki previ dan se ka la? Non, dan sa ka la an partikilie, mwa mo pena ransegnman la, me mwa mo kapav garanti ou, ki si enn dimoun vinn fer deklarasion, e la mo pe dir sa lor plato, si enn dimoun, enn de bann viktim, li vini, li vinn fer enn deklarasion, li dir, vwala, li kone ouswa li pa kone kisannla ki'nn tap li, li vinn fer enn deklarasion, definitivman enn lanket pou fer. Fot d'enn deklarasion, eski lapolis pe ankete, va ankete? Ena boukou ka kot lapolis Pa atann deklarasion. Si ena enn bagar kot lapolis inn aprann. Ena sa serzan ki al lor spot la. Lapolis de Baie du Tombeau, wi, kot enn dimoun finn gagn kout sab, wi, e ziska zordi pa ena lanket. Bon, la nou pou bizin interpel le responsab de Baie du Tombeau pou nou kone where matters stand. Les proches de sa dimoun la ti intervenir lor radio. E finn ena enn, kan, petet la, mo pou fer apel a Dave Djokou. Nou trouv, par exanp, dan enn sitiasion, mo revinn lor sa ka de Baie du Tombeau la, parski sa finn interpel mwa boukou, kot bann abitan pe refiz al fer depozision parski zot per sa bann gang la. Donk, sa ve dir, laterer, donk laper finn distiye. Donk, bann dimoun per parski per de reprezay. Wi. Kan ena bann gang ki pe sevir, donk, nou ena enn inite de lapolis, nou ena Field Intelligence Unit, nou ena NSS, ou enn ansien patron de NSS, eski sa bann informasion la? Parski mo trouv lapolis dir ki, par exanp, par rapor a konparision Yogda Sawmynaden, zot inn gagn bann eleman d'informasion ki montre ki ti pou ena, donk, bann grabuge, donk, dan Port-Louis. Mo panse ki, dan lezot ka osi, lapolis gagn sa bann informasion la. Donk, kouma lapolis kapav pa kone ki ena bann gang, ki ena fizi, ki ena zarm, ki pe sevir? Donk, li paret inpe bizar ki, se paradoksal ki pou konparision Yogda Sawmynaden, nou kone, e pou lezot sitiasion, nou pa kone. Mo pou dir ou enn sitiasion ki petet ou pou sirpri. Enn sitiasion kot lapolis pa pe kapav handle enn sitiasion, e lapolis telefone, li fer, li have recourse to bouncers pou vinn donn li koudme pou fer travay. Mo kapav substantiate kan, ki zour, ki ler e ki kote. Donk, lapolis bizin bouncer li osi. Be lapolis osi pe servi bouncer pou li fer, pou li met lord. Nou dan enn sitiasion bien inkietan. Parski zot kamarad. Eski si enn zot kamarad oubien enn gang ki zot kone ki'nn fer sa, tan ki pena alegasion oubien direk, akizasion direk, zot pa pou arete. Pa pou aret personn. Donk, sa ve dir bizin enn dimoun al fer enn depozision, wi, mem si li, li santi ki avek le risk, so lavi an danze, parski reprezay pou ena. Avek le risk. Ou konn, zordi, taler nou ti pe koz rezo sosio, wi, tou dimoun, kouma li trouv enn evennman, li filme. Li filme. E etranzman, sa bann evennman la, dimoun refiz kareman filme. Wi. Donk, parski zot per kone sa video la, se zot ki'nn fer, trouv zot par isi, ena kamera laba, bon, e souvan ena bann kamera de safety, n'en parlons pas, parski souvan pa resi gagn bann zimaz. Ou ti anvi reazir, Ashita? Zis par rapor a seki Misie Djokou inn dir, se ki lapolis, nou bizin empower lapolis osi, je veux dire, zot bizin ena lafors, e kan mo pe dir lafors la, si nou pe deal avek bann dimoun ki arme, ils doivent être armés aussi, ils doivent avoir la possibilité de riposter in that particular case. Ek si nou pe plas sa bann dimoun, sa bann polisie la, bien sir, nou bizin cater for their security as well. Donk, proper gear pou protez zot dan sa sitiasion la. De la sitiasion ki nou finn dekrir, les crimes, les agressions, petet Misie Oki pa dakor ki pena okenn meurtre inn komandite, me kan nou get, par exanp, Misie Okib, donk, li fer enn video, landime, enn lot video kot li gagn bate, li pe demann pardon, enn trwaziem video kot li ni, li linse kareman, nou trouve les violences ki li finn sibir, e sa dimoun la, li pa dan leta pou li al donn enn depozision. Donk, la personne est arrêtée parski lor so li lopital, inn met sentry ek li, inn met menot avek li, alor ki li finn gagn bate. Donk, zordi, la, nou trouv enn dimoun finn et apele o kazern santral pou donn enn depozision. Donk, ce genre de violence, d'agression, li pe sanz de kapasite, de manier, dan lafason dont li pe perpetre. Eski sa bizin inkiet nou? Absoliman, absoliman, parski kan nou pe trouv sa bann zafer la pe arive, sa ve dir nou pou gagn pli boukou sa kalite zafer la. Enn agresion filme e ki poste sur les réseaux sociaux. Sa va anpire, kouma mo dir previously, li pou go further down. Sirtou kan nou pe trouve, nou pe fer enn zafer e nou pe kapav get away with it. Sa ve dir, lot kote, nou pou fer pir, ek si nou get away with it, sa ve dir nou pou refer pir ankor. Donk, li bien bizin ena enn plas kot sa arete. An fet, lapolis bizin repran le desi ek montre enn show of force. Malheureusement, avec la violence, il n'y a que la violence qui marche. Donk, c'est un gros clash, me mo pa kone si, dan enn demokrasi, nou ena, parski nou ena boukou baryer prosediral, ki nou pa kapav zis sot zot pou nou al violaman anver le personn ki pe break the law. Donk, me par rapor a sa, il n'y a que ça qui marcherait. En fait, it's a power play. Lapolis pe repran le pouvwar. Nou trouv sa kestion de violans la, me ena osi le propo, zordi, nou ti pe koz rezo sosio, enn dimoun filme li, dir bann propo insandier, e ki, donk, forseman, tout aksion amenn enn reaksion. Taler la ou ti pe dir, dimoun pran lalwa dan zot lame, donk dimoun zize ki zot kapav, zot, parski zot apropriye zot sa rol pou al fer le defanser, et cetera. Donk, se enn pert de valer total ki nou pe asiste. Se pa enn pert de valer. Nou sistem, nou criminal justice system, li baze lor enn premise bien sinp. Li baze lor enn teori ki apel rational choice theory. Savedir, si, kouma dir, nou ena laposibilite komet enn krim, nou pou kalkil de zafer. Eski nou pou gagn kiksoz par la, oubien eski nou pou perdi kiksoz? Savedir ki nou aim to lose la. Lose la, an zeneral, se sera le sanksion, si nou pe al prizon, et cetera. Me si sanksion la, li bien feb, oubien ki nou mem pa sir ki nou pou gagn sanksion la, la probabilite ki nou komet krim la est beaucoup, beaucoup plus grand. Nou criminal justice system, li baze prinsipalman lor deterrence, e malerezman, deterrence, se the fear. Nou bizin instill fear de laprizon ou ninport kel lot sanksion pou ki dimoun la pa komet krim la, me kan nou pa pe trouv zistis, be nou pou kapav komet krim la, parski nou mem, potansielman, nou kapav al dan prizon. Se pa sir a 100 %, me Donk, se enn signal for ki ou panse ki nou kapav fer li. Ah, wi, se enn signal tre for ki bizin anvoye. Et là, je dis pas un durcissement des lois. Il y a une différence entre le durcissement, parce que les lois sont là, les lois sont bonnes et ça marche, me nou bizin empower lafors polisier à pouvoir implémenter, pas implémenter, les lois sont déjà implémentées, mais à Fer ki bann lalwa kapav, wi, exactement, protez lalwa la, enforce lalwa la. Yes, Jean-Luc, wi. Mo ti anvi retourn lor enn zafer ki nou ti finn koze taler la. Mo ti anvi set the records right. A okenn moman, mo pa finn dir ki pena okenn krim ki'nn komandite. Mo dir ziska ler, pankor prouve ki nanye pa, ki krim inn komandite. Alor, petet lavenir kapav prouv lekontrer. Hein, sa nou pa kone, nou les lezanket swiv zot kour. Nou, tre inportan, nou met gard latet bien sur les épaules. Deziem, mo tann Dave dir, konsernan enn polisie ki'nn call enn gang pou donn li lasistans. Si mo met an dout seki Dave pe dir, me selman, pou mwa, se pa enn polisie, parski li, avek le resours ki lapolis ena, si li'nn bizin call enn gang, he's a gangster himself. Roshan Kokil, par rapor a sirkilasion dezarm dan lepei. Wi. Donk, boukou dimoun inkie par rapor a sa, parski mwa, mo finn zwenn bann dimoun, kan nou prepar sa lemision la, ki dir nou, dimoun sorti avek fizi laponp dan zot likou, dimoun, nou tann kout bal aswar, bann veikil pase, et cetera. Donk, eski lapolis okouran ki ena, donk, sa bann zarm an sirkilasion ki pe tir koudfe dan plizier rezion di pei? Ena bann lafouy ki sirtou lezekip de l'ADSU fer, partikilierman pou bann ofans parey. Alor, pou dir ou, aster la, sipa zot konn partou kot ena zarm dan Moris, mo pou dir ou, mo pa kone e mo pa krwar osi ki zot kone, ki partou kot ena, me kot zot gagn ransegnman, sa, mo garanti ou ki zot strike. Me, tre inportan ankor, li bon nou fer resortir ki boukou de plas kot lapolis pe ale, pe fer bann red, sirtou l'ADSU pe fer bann red, ou gagn enn soulevman de bann personn dan lezalantour kont le polisie. Kot sa enn kout la, li pran zanfan, li met devan, li pran madam, li met devan, e li fer baraz a lapolis pou fer le travay. Kot, an se fezan, ou donn sa bann dimoun la lokazion debaras zarm, debaras ladrog, debaras tou bann lezot kiksoz ilisit ki zot kapav ena avek zot. Donk la, se enn reaksion sitwayenn ki bizin sanze. Definitivman. E osi, mo panse, ou kone, kan nou fer obstriksion a enn operasion polisier, se enn ofans kriminel. Mo panse il est grand temps pou kapav, parski nou ena boukou mwayin aster pou idantifie lezan ki pe interpoz zot ant lapolis e bann marsan de lamor, kot si bizin pran aksion, mem ke se swa de dam, de zanfan, me malerezman, nou pou bizin kapav interpel tou dimoun e sakenn asim so responsabilite. Dave Roucou, lor zarm, donk, se pa enn zafer, enn fenomenn nouvo. Nouvo. Lapolis, li ena enn firearm index, li ena lalis tou bann dimoun ki holders of firearms. Ofisielman. Ofisielman. E ou kone, bann malfakter, zot ena enn objektif, zot. Zot objektif se break the law e egalman montre ki zot pli siprem a tou. Mwa, personelman, mo pou dir, Roshan inn koz ADSU, wi, ADSU pe perform, me selman, kan enn dimoun bizin lasistans polisier, li tourn ver sa lokal polis la, li. Ninport komie polisie nou pran, me selman ek bann mushrooming of units ki pe arive, be lerla dan stasion pena sa kantite polisie la pou travay dan enn sif. E dan tou rezion, finn ena morselman, lakaz inn ogmante. Get Lenor, si ou get bien, Port Louis ek Terre Rouge, Khoyratty inn vinn enn sel. Larout ki'nn ena, ou'nn ena Jumbo, ou'nn ena bann morselman ki'nn fer, le nomb dabitasion inn ogmante. Me pos de polis inn res parey. Staff ki ti ena an 2000 kan mo ti laba, kot mo pe dir ou la, li ankor parey. Kontigne. Me se sa ki bizin ogmante. Aster, enn dimoun al dan enn pos de polis pou fer enn deklarasion, bannla dir li sa, brigad de miner ki okipe sa. Fini ar li. Sannla, madam, demin matin, ou al get mazistra, ou al get protection order. Protection order, ou al get tousala. Ou kone, mo ti travay dan enn distrik dan lezane 90. Ti ena enn mazistra, defin ziz Bokorali. Letan li ti vinn fer mazistra Flacq, li ti konvok tou bann inspectors and above. Enn fwa par mwa, li ti pe fer enn briefing avek nou. E li ti inpoze. E mo ti kontan ki sa model la aplike inpe partou. Li dir, "C'est moi le juge de paix ici." Li dir, "Mo oule gagn sa, mo oule gagn sa, mo oule gagn sa." Piblik vinn ver li in chambers, complain ki ena tel zafer, tel zafer, tel zafer. Sa mazistra la finn gagn enn doleans, li'nn dir mwa, "Al fer enn red enn plas." Mo pe dir ou sa. Mo'nn al fer red, mo'nn retourn mo lakaz 1 er dimatin. 5 er dimatin, information room telefonn mwa pou dir mwa, "I have been transferred from that station to another station." Se sa. Be mwa, ti ena enn komiser de polis ki'nn transfer mwa kat fwa dan 4 mwa, enn lot inn vini, inn transfer mwa kat fwa dan 4 semenn. Selman mo'nn travay parey, mo pa'nn demotive. Mo'nn travay. Mo'nn amenn rezilta. E kan mwa, mo'nn transfer, mo'nn al get mazistra la in chambers. Mo'nn dir li, "Dapre ou linstriksion, ala mo'nn fer tel zafer, ala mo'nn gagn kontravansion, mo'nn fer sa." E mazistra la inn ekrir enn let, area ACP pou dir ki li ti donn mwa linstriksion pou fer sa, li'nn aprann ki mo'nn fer sa, e li oule ki sa bann kes la loze before his court within the next fortnight. E li ti donn sertenn direktiv. Donk, souvan, bann sitiasion koumsa ki provok bann fristrasion o sein de la fors polisier. Li provok fristrasion. Bon, Roshan Kokil, la, mo ti poz enn kestion avan nou pas a poz pib. Mo ti poz enn kestion a Dave Djokou par rapor a intelligence. Donk, linformasion ki lapolis gagne, ena NSS, ena Field Intelligence Unit. Donk, sa bann intelligence, ki zot ramenn bann linformasion lor laprezans de sa bann gang ki pe sevir la? Sertennman, si, ekoute, si enn polisie so travay se amenn linformasion, sirtou le polisie de CID, NSS e FIU. Me lapersonn responsab de sa inite kot li travay la, li veye a se ki lapersonn amenn linformasion. Pe inport si se linformasion par rapor a ladrog, par rapor a zarm, par rapor a enn kriminel, enn dimoun ki'nn fer enn krim kelkepar ki pe kasiet, se so devwar amenn linformasion. Ouswa plis linformasion par rapor a bann opozan politik ou bann zournalis, sa petet Dave kapav dir ou, parski li ti ansarz inite la, pli li ti laba. Me mwa, mo pa'nn travay NSS zame dan mo lavi. Alor, mo pa konn sa zafer, sa aspe ki ou pe dir la. Me mo kapav konfirm ou, parski mo'nn fer CID enn ase enn letan, ki wi, mo bann ofisie ki'nn travay avek mwa, zot finn amenn bann linformasion. Ena inn fer bann infiltrasion au risque, au péril de leur vie, inn amenn bann linformasion ki nou'nn travay, nou'nn gagn kes, nou'nn gagn zarm, nou'nn gagn kriminel. Me eski zordi, eski sa ankor pe fer? Ankor, eski sa ankor pe gagne? Ou kone, toulezour ena red polisier. Tou Toulezour, lapolis fer bann red. Wi. Toulezour, hein. Ladrog pe arete, eski, Non, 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 mo pe dir ou, kan fer red polisie la, se pa ke ladrog la, hein. Nou pe koz sirtou bann CID dan bann divizion. Eski nou pe gagn zarm, par exanp, dan bann red ki pe fer? Bon, pa tro tann sa, nou. Mo pena, mo pa kone kan dernie fwa. Dan le brief de lapolis, nou pa trouv souvan se zarm inn gagne, alor ki nou tande lor terin, ena enn itilizasion de sa bann zarm la, me kot bann zarm la ete, kifer pa pe resi gagne? Ena de zafer, ena de zafer. Ant seki nou tande, ou kone seki nou tande lor semin. Get, par exanp, enn zanfan pe zwe, ou kone, lontan ti ena enn petar, ti apel petar Lenn. Li pe zwe, mo ti stasion Quatre Bornes, li, mo pa kone, li'nn pase, li'nn avoy enn petar Lenn dan lakour stasion, par deryer, kot ti ena bann loto ti garde. Landime, enn zournalis telefonn mwa, li dir mwa ti ena koktel Molotov dan lakour stasion yer. Alor, ant seki inn arive ek seki raporte, alor, nou bizin fer, konn fer la distinction, me seki mo pe dir ou, donk, li pa souf d'okenn anbigwite, parski se bann dimoun ki temwin, ki Se sa ki mo pe dir ou. Alor, tou dimoun ki ena ransegnman la, ki ena zarm, ki pe sirkile, ouswa ena zarm kot X, ena zarm kot Y, li touzour ankor kapav telefonn sur les lignes anonymes de la police, kit le ransegnman, ou si li fer mwa konfians, li vinn get mwa o Central CID, mo laba toulezour, li vini, li demann ASP Kokil dan Central CID, li zwenn mwa, e mo garanti ou ki loperasion va se fer, e si ena zarm, nou pou tir zarm la, nou pou amene. Eski, donk, lapolis, par exanp, bann foto ki sirkile lor le rezo sosio, bann manifestasion, donk, zarm ki montre, donk, dan lame dimoun, eski sa osi, zot kapav pran an konsiderasion? Ena zarm dan lame dimoun dan manifestasion. Bann dimoun mem montre zot zarm. Bann dimoun pa kasiet zarm, zot, wi, bann dimoun montre, donk, zot zarm. Eski sa osi, donk, zot ena... Definitivman, kapav pran aksion. Pena nanye ki anpes la, ou kone, enn foto kan paret lor rezo sosio, premierman, nou bizin kapav etablir lotantisite de la foto. Atansion, kouma dir, se enn foto trike, enn foto montaz. Di moman nou etablir lotantisite, ou alor se la, pa enn vre zarm. Nou al rod, wi, lerla nou al rod lapersonn. Nou al rod lapersonn, nou rod enn warrant, nou fouy so lakaz, nou pran so explikasion, e si bizin, nou avoy li lakour. Se dernie tan fini ena bann search warrant koumsa, dan bann kot? Bon, mo pena li antet, parski mo pa kontrol tout le divizion de lil Moris. Mo kontrol zis enn inite dan CID santral, me mo inite pa'nn fer li. Mo pa kone si pa lezot inite. E konsernan lezevennman de la semenn dernier devan lakour, eski ena enn lanket ki pe fer, ena bann, Kikenn inn fer depozision? Wi, ena enn PM ki finn fer. Non, PM, konpran bien. PM se PM. Kan nou dir PM, se enn precautionary measure. Sa se fer only for record purposes. Si enn dimoun inn et agrese ouswa inn et menase, inn et agrese verbalman ou fizikman, li vinn a lastasion, li fer enn deklarasion, then definitivman, enn lanket dwa se fer. Ti pe dir, lor rezo sosio, zot fer lanket, me kanmem, seki finn pase, li telman vizib, lor bann video ki an sirkilasion. Konpran mwa bien. Enn dimoun ki viktim, dan enn ka kot pena viktim, enn victimless crime, sa se diferan. Me dan enn ka kot enn dimoun vini, li et agrese. Par exanp, la, mo'nn tann enn dimoun dir ki enn zournalis finn et agrese. Me mo pe anvi kone, eski sa zournalis la inn fer enn deklarasion d'agression? Si li finn fer enn deklarasion d'agression, on peut, ok, c'est trop facile de se cacher derrière enn slogan. Vinn de lavan, dir, mo'nn et viktim. Apre ou gete si pa pran aksion. La, mo met ninport ki o defi, vini, vinn de lavan, vinn fer enn deklarasion. Osi sinp ke sa. Donk, wi, allez-y. Non, mo ti anvi azout enn ti bout lor seki Roshan inn dir. Lapolis fer enn red. Wi, li bon fer enn red. Dan nou lepok, kan nou, nou ti patrol beat, ti ena checking of HCs. Enn habitual criminal, ou oblize check li. Mwa, mo kapav dir ou ki pa pe cheke, parski sa polisie ki pe travay la, li mem pa konn tou HCs dan so divizion. Deziem zafer, nou ti ena execution of warrants. Zis avan mo vini, mo'nn sey update dan distrik. Ena 200 warrant dan distrik. E dan sa 200 warrant la, zis trwa stasion so total fer 100. Me si ou koumans rod warrantees, ou koumans rod HCs pou cheke, pou nek dir li enn ti bonzour, ki pozision ta, tel zafer la. Be samem enn travay deterrent, ou pa pou bizin al fer red. Dimoun la kone ki lapolis pe rod li. Se koumsa. Se samem ki mo'nn dir, the preventive police action, si ou fer, ou pa pou bizin al fer detection. Half the work is done. 208 4999, 208 5999 pou zot bann lapel, zis apre lapoz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Lane inn fini, to pe gagn traka kouma to pou al fer to letid an Ostrali? Pa stres twa. IDP pe donn twa lokazion vinn fer to aplikasion liniversite avek to forecast pou lantre Zilye 2021. Pa perdi letan, al get IDP spesialman sa wikenn 22, 23 ek 24 Zanvie la pou fer to aplikasion gratis. Telefonn IDP lor 210 19 71, 210 19 71 pou bann orer. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein. Tout lafami, mo finn dir zot aste parski Dernie parti de lemision Au cœur de l'info kot se swar nou pe koz Law and Order, 208 4999, 208 5999. Nou al an direksion di standar. Kesaven de Beau Bassin est avec nous. Bonsoir. Oui, bonsoir, madame Florence. C'est Elodie. C'est Elodie. Oui, sorry, bonsoir, madame Elodie. Bonsoir. Bonsoir tous les invités. Bonsoir, ancien, le ACP Diogo. E bon, mwa, mo lopinion, Moris, anfin, mo ti enn azan sekirite. Mo konn bann lalwa sekirite. An fin de kont, Moris pe vinn tro danzere an se moman. Ou kone kouma mo trouve bann viey personn, sirtou kan zot al labank, kan zot pe retir zot bann larzan, e ena bann zenn ki pe oper lor bann motosiklet, ki zot pe fer bann rali, e ki sa bann zenn la, zot pena mwin ki 18 an, zot pena bann lisans, zot pena bann nanye. E kan zot pe trouv, ena mem zordi, mo ti dan, bon, mo dir kouma mo ti ete, mo trouv enn madam pe tir so larzan, me an mem tan, mo trouv enn motosiklet pe swiv madam la. E letan, be mo pa ti ena larzan lor mo portab, be mo sonn lor 148, mo dir tel plas, ena enn tantativ de viktim de vol, be avoy enn patrouy, mo pe dir ou, mo pe dir ou lezinvite. Mo atann 1 er tan, 2 er tan, mo get sa bann aksion ki sa bann motosiklet la pe fer bann zenn la. Hein, bann polisie la pa'nn vini. E anmemtan, mo ti pou dir ou enn zafer, ou kone bann krim atros ki arive an se moman, 2021, li pou tre, tre dir. E parski ou kone, sirtou ena bann zarm pe sirkile, me lapolis, selman lapolis pe fer enn bon travay, mo pe felisit lafors polisier, ki sirtou pandan festif, pandan peryod lane, pandan peryod Nwel, lapolis pe fer de enorm travay. Me mwa, mo pe dir lafors polisier e piblik sirtou bizin kolabor avek lapolis pou evit bann vol. Ou kone, sirtou bann sekirite, me ou kone, antan ki noumem kan nou al dan labank, mem nou pe vwayaze osi, e bizin ena bann sekirite. Ou pe konpran? Mersi, mo ekout zot lor lantenn. Mersi, mersi. Mersi, Kesaven. Reaksion? Donk, enn sitwayin, petet, donk, zordi, bann dimoun, nou finn trouv pandan lewikenn, le misie dan lakapital, kouma finn interpoz li, finn reysi metriz enn voler, alor ki ti kokin madam dan so motosiklet. Donk, zordi, bann voler pena frwa ozie, hein, zot ninport ki landrwa, kot mem si ena dimoun pe sirkile. Lontan, nou ti pou dir ki petet dan nwar, dan landrwa kot pa frekante, ki zot pou azir, me zordi, devan labank, akote, pe fer hold-up, stasion lapolis a de pa. Donk, nou trouv dan enn sitiasion vremem difisil. C'est très effrayant, mais quelque part, bon, pas mais, mais en fait, le besoin inn grandi. Donk, la, nou pe koz bann krim ekonomik la, hein, seki nou pe bizin gagn kiksoz par rapor a seki nou pe kokin. Forseman, bann dimoun la, zot plis dan le bezwin pou maint rezon. E donk, dikou, zot pa tro per ki zot pou, les conséquences, les conséquences des sanctions. E donk, dikou, zot desid pou take action, donk zot vreman komet krim la. Parski zot vreman bizin li, zot pena vreman lot ouvertir ou lot fason pou zot gagn li. Parski, let's be honest, boukou dimoun pena travay, pena okenn loportinite pou zot gagn travay la non pli, e nou pa pe trouv okenn lalimier devan, ki, kont teni de la sitiasion dan lakel nou retrouv nou. Exactement. Roshan Kokil, kan enn dimoun, enn sitwayin pe dir 148, inn telefone, inn atann 2 er tan, pa'nn vini, kouma ou le dimoun vinn denonse apre? Si zot santi ki vreman... Mo trouv sa bien grav, si li'nn telefonn 148 e li pe dir li'nn atann 1 er tan, personn pa'nn vini, se kelke soz de grav. Sa se enn ka kot bann la pa finn intervenir, me mo kapav rasir ou ki ena, la nou pa zis intervansion, nou pe gagn mem ziska linformasion atraver le 148. Alor, ena boukou d'interventions qui se font tous les jours atraver bann apel ki nou gagn lor 148. Mintnan, sa fenomenn ki apel vol a larache, se pa enn fenomenn ki'nn invante an 2021 ni 2020. Se enn kiksoz ki'nn la pandan 20 an. Malerezman, malerezman, li pe vinn enn tipe plis odasie. Mintnan, pou pran o rebon seki Ashita inn dir konsernan lefe ki se enn krim ekonomik, dan le sans ki, akoz li pe perdi travay, li pe trouv le rekour le pli fasil pou al vole, nou bizin fer bien atansion. Si nou pe ariv a enn sosiete, kot nou'nn ariv a enn nivo ki, kan mo perdi mo travay, mo sel rekour, se mo bizin al vole, la, nou dan enn tournan bien danzere, se enn problem sosial bien grav, si tel est le cas, ki nou bizin kapav atake. Akoz sa ki mo dir, kan nou pe koz le libele, breakdown law and order, nou bizin fer bien atansion kouma nou tag sa. Franklin de Bambou, bonsoir. Bonsoir, mademoiselle. Bonsoir, les invités sur le plateau, Monsieur Djoko, Monsieur Kokil. Mwa, mo premie zafer ki mo pou dir, mo pou dir koumsa, eski, etan done ki mo enn ex-manm de la force policière, ki mo'nn pas tou mo letan dan ADSU e CID, eski gard ki pe pran zordi, pe pran par vokasion ou par, koum enn polisie ti dir, nou rant travay 8 er, nou fini 4 er? Premie kestion. Deziem kestion, mo tann Misie Kokil pe koz enn zafer. Kouma se fe-t-il ki enn manm di piblik ki pe rod sekour a la stasion de Bambou, li asasine sur le, comment dirais-je, sur le perron de la station de Bambou. Et jusqu'à maintenant, aucun policier a été sanctionné par ça. Merci. Mersi pou lapel. Donk, de pwin de Franklin. Alor, premierman, eski dimoun pe rant polisie par vokasion ou sinon par nesesite? Mo dir petet par le de. Petet par le de, Parski, ou satisfe ou avek manier ki rekrite zordi? Non, mo pou dir ou, mo pa pou kapav reponn pou lezot, les mo reponn pou mwa, par exanp. Ou kone, mwa, mo ti trouv mwa 33 an de sela, kouma dir, omilie enn lakrwaze. D'in kote, mo ena le sel gagnpin de lafami ki pe retire, kom enn labourer, e mwa, la sel personn dan lafami ki kapav rant travay. Alor, mo pa ti ena opsion. Mo'nn rantre par nesesite. Me, mo'nn fer de sa nesesite la vinn mo vokasion. Mo kapav dir ou, pandan 33 an, mo'nn ador mo travay. Si dime mo pena pou retire, be mo pou retire an larm. Alor, ki ve dir, si tou dimoun ki rantre, di moman li'nn rantre, li kapav epouz sa lafors polisier la, li fer policing rant dan so DNA. Sa ki inportan. Nou bizin enn polisie avan tou. Pe inport kot, de kel bor nou sorti, taler la, nou'nn koz le filatir politik, et cetera. Pe inport de kel bor lapersonn ete, si li kapav fer policing koul dan so lavenn, lerla li pou vinn enn bon polisie. Me eski petet enn lankadreman li neseser? Nou pe koz de bann zenn ki nou rekrite a laz de 18, 19 an. Eski zot ena lamatirite deza la pou zot kapav? Eski enn lot ankadreman pou permet ki nou ena enn polis pli performan? Mwa, mo rezwagn enn tipe Dave kan li ti dir ki polisie, idealman, hein, sa se mo lopinion personel, petet boukou o grade dan lapolis kapav pa rezwagn sa lopinion la. Mwa, mo dir polisie ti bizin rant rekrite a la SMF. Parski sa formasion la dabor. Sa formasion de baz ki gagne a la SMF, se enn zafer ki inn mark mwa avi. Si zordi mo pe asiz lor sa plato la, se mo enn prodwi de la SMF. Mo'nn forme laba. Ou anvi reazir, me li inportan ki, parski ou fer, ou sanz de kour, mo sir ou gagn bann polisie ki vini. Absoliman. Donk, kouma ou trouv, donk, sa bann dimoun ki pe vini, ki aspir a et polisie ou ki deza dan lafors, ki pe vinn swiv kour? Wi, an fet, mo ena enn lapros boukou pli akademik, obviously. Mo ti pe anvi dir ke le rekritman ke lapolis e SMF fer, je veux dire, ena touzour bann step ki sont très bien. Me seki nou ti bizin azoute, petet, se ke isi nou fer le training de lapolis dan enn tan rekor, konpare avek bann lezot pei. Petet nou ti kapav get dan bann lezot pei, kouma zot actually fer bann polisie fer bann police degrees. Donk, sa pran 3 an pou devenir polisie. E sa donn letan a enn zenn de 18 an pou grandi e gagn lamatirite e an mem tan avoir lantrennman fizik, et cetera. Chez nous, c'est 2 ans. Wi, me 3 an de degree avek le physical training, et cetera. Se apre 3 an ki, j'allais dire l'enfant, mais c'est pas un enfant, mais le jeune, li vinn enn polisie e ki li bizin swiv ankor, li est tout jeune dan lafors polisier, lerla li koumans tre ba e ki li monte dousman, dousman. Sa donnerait la maturité et le recul dont ils ont besoin. Nécessaire. Ouais. Se enn bann posibilite, mo panse, e si nou ena enn reform a fer, lareform dwa se fer a tou lezetap. Hein, tou bann etap ki nou ena, nou ti bizin kapav reform. Yes, Dave. Li enn tipe seki mo ti dir de le debi, eselonn li sir 3 an. Letan li rantre, ou fer so training. Ou kone, mo ti travay dan biro komiser de polis as a desk officer dan lezane 90. Mo ti ekrir enn papie sa lepok la, pou dir ki bann school leavers, parey kouma mo ti dan skout mwa. Nou pran bann zanfan dan skout, nou pran cadet constables. Nou fer, kouma dir sa, popilasion zenes la, li serv lapatri pandan 1 an, 2 an, ziska li gagn debouse, li ale. Parey kouma aletranze, ena servis, parey, vwala, ena servis militer. At the end of the day, ou finn form le fitir sitwayin osi. Sitwayin. Si li travay, letan fer aplikasion, li pa pou gagn okenn privilez, nanye li, kan li fer aplikasion pou li rantre. Me omwin, ou'nn achieve enn aim ki ou finn form enn sitwayin e ki li pou vinn enn ami de lapolis in future. Parski li pas ladan. Li pas ladan. Se li. Mitou de Port-Louis, bonswar. Bonswar tou bann oditer e tou bann invite Radio Plus. Bonswar. Bon, mwa, mo kestion, li bien sinp, ki tou bann erer ki bann ofisie fer, bann lapolis, konbien tan Leta pou bizin pey lakonsekans? Par exanp, nou pran de ka, kouma ena de kes, enn rantre, kont de fami pe reklam domaz a bann erer bann lapolis a Leta. Sa li vreman, li revoltan kan nou trouve e kan nou al konpran ki Leta pou bizin dedomaz erer bann ofisie. Se pa mark lor zot training mem, zot pa mark enn bann konesans, kouma dir, ena boukou ofisie ki'nn rant lapolis par zis sa, kouma sa apel, pou gagn enn lapey Leta, pou gagn bann fasilite, e non pli zot fer zot travay kouma bizin. Mo'nn trouv boukou koumsa, e dayer, zot, si zot bann zournalis, inn trouv boukou ka, boukou kes, kot ena dimoun inn mor dan detansion, inn pandie avek larabo, e kot ena dimoun inn gagn bate, mem inn mor dan enn prizon haute sécurité, me depi ler, nanye pa fer. Se pa enn laper dan lasosiete, si dime ninport kisannla al dan prizon, kapav et touye, e apre Leta pou pey domaz. Mersi, mersi, Mitou, pou lapel, enn reaksion. Wi, alor, si enn polisie ou ninport kisannla li fote, mo panse li pou fote swa par stipidite, swa, ou kone, la faute, l'erreur est humaine, li kapav fote par aksidan, ou sinon li kapav fote par enn ak kriminel osi, enn ak delibere. Alor, mo panse dan tou bann ka ki nou pe tande, si toutfwa se enn aksidan, ou se enn ak, defwa mo dir par stipidite, enn dimoun fer enn konnri, me par kont, si enn dimoun fer enn ak kriminel, la, definitivman, lapolis mem fer lanket. Konbien polisie la, a linstan la, konbien polisie zot sou le kou d'enn interdiksion parski zot inn fer bann ofans? Dakor? Alor. Enn dernie lapel, Raj de Curepipe, bonsoir. Allez, bonsoir les invités, bonsoir les animateurs. Bon, rapidman, mo ekout tou, mo trouv tou le trwa intervenan, dan enn fason, dan enn lot, de zot lang, zot ena rezon. Me mwa, mo ti pou dir enn zafer, mo panse li pa aplik zis dan lafors polisier. Nou ena enn gro problem d'enn afesman de bann valer pei. E sa, li dekoul a tou le nivo, bien sir, me li vinn dabor de enn afesman de bann lider mem dan bann institision ki valer zot ena. Mo pou vinn dan enn zafer direk. Ou kone, pos le komiser de polis, se parmi bann rar pos ki li konstitisionelman garanti enn lindepandans pou ki li kapav azir an tout indepandans ek integrite. Si ena bann persepsion ki dan bann institision parey, ou kone nou kapav koz enn ta pa fer nanye, me si dan leadership, taler la, mo'nn tann misie Diokoun koz boukou bann zafer lor rekritman, et cetera, ki mo trouve li ena parfetman rezon. E de lot kote, mo trouv seki misie, sa lot misie Roshan de lapolis la osi inn koze, ena rezon. Wi, me mwa, mo pe anvi kone, eski ena enn kiltir alinteryer enn linstitision, apre ena enn kiltir ki se transmet de lexteryer, ki komann le respe de sitwayin. Avek rezon, misie Diokoun dir ki lafors polisier, se enn servis a lanasion. Mwa, mo ti pe anvi kone ki, par exanp, si ou dan enn sistem kot ou trouv bann dimoun ki atase ek bann minis, par exanp, VIPSU, VIP, et cetera. Zot, mo pe anvi kone sa de invite la kapav ekler mwa. Si tou sa bann dimoun ki travay ek bann minis la, zot inn gagn promosion par fast track, me ki kiltir ki sa zenere alinteryer sa fors polisier? Li pa vinn eskiz bann brebi galer, mo pa pe dir sa. Me kan ou travay dan enn lantrepriz, mwa, mo'nn travay, mo'nn trouve ki moral, ki sans de valer, de letik sa inpregne dan tout lafors. So, ena sa bann zafer la ki inportan. Si mintnan, kan nou koze ki ena bann brebi galez, si dan enn institision, bann brebi galez, ant gime, e bann ki pros avek le pouvwar, ki koumanse zot okip bann pos pli inportan, me li normal ki institision pou degringole. Nou, li bon nou dir swadizan ena bann brebi galez, me si nou pa sitie zot dan ierarsi, se zot ki devan devan, ki menn le bal, kouma nou dir, me ki nou pe expek ena sanzman? Parski ou kone, ena de zafer, mo terminn lor la. Tou le trwa dimoun pe koz laverite, petet inpe plis akademik e lot plis faktiel. Mwa, mo ti anvi kone si nou kontigne avek enn sense of denial, ouswa nou fer bann problem vinn kontextiel par rapor ek sa gouvernman la, nou pa aksepte ki sa zafer la pe gangrene di a enn kiltir ki bann dimoun alatet bann institision pa asim, bann lider pa asim zot lindepandans ki konstitision donn zot, e de ce fait, on fait ce qu'on veut, e si nou pros avek le pouvwar politik ou ayer, be ena enn dezeneresans total, ena enn breakdown. Mo pa pou rant dan zafer akademik ou teorik, vwala. Mersi boukou. Mersi pou lintervansion. Nou pou terminn la, zisteman. Lakestion zordi, nou gagn le santiman ki ena enn kiltir de la mediokrite. Nou ena osi le pas drwa ki vinn ki regne an met, ou polisie avek plis de 30 an dexperyans, Roshan Kokil, e ou finn tann seki sa bann dimoun la pe dir, kan ou get lasitiasion dan lepei, mo sir kan ou alim ou radio gramatin, kan ou tann ankor enn krim, ou bizin dir ou ankor enn krim finn ena, ankor enn lanket pou bizin al fer pou al eliside. Donk, sitiasion la, li inkiet boukou dimoun kouma sa oditer la. Wi, si li pa ti inkiet dimoun, lerla li pa ti pou normal. Wi. Si nou tann enn krim, nou bizin inkiete, definitivman. Me mintnan, mo panse, lapersonn inn fer enn pwin, li dir ki fode pa nou et sur la défensive, nou kontign denial. Alor, li vre, li vre, e mwa, mo petet enn de bann rar dimoun ki pou dir, wi, nou ena problem. Mo pou dir ou nou ena lafors polisier parfet? Non, se fo. Dan tou departman, nou ena bann kiksoz ki nou bizin kapav ameliore. La, avan mo vinn lor plato kot ou, mo'nn rant dan biro MCIT. Letan mo get, par exanp, kondision dan ki mo bann frer, bann konfrer, konser du MCIT pe travay, be, sa fer plere. Me ena tout enn ameliorasion pou nou amene. La li'nn koz le scheme de promotion dan lapolis. Sa limem li enn deba. Parski, kan ou travay ek enn politisien, ou ena petet Non, si nou ena kat, sink channel de promosion, li posib. Nou kapav menaz kat, sink channel de promosion, me fodre li donn tou dimoun sans egal. Nou kapav ena kat, sink channel de promosion dan enn departman, me selman nou bizin veye a se ki sak tet li gagn lasans egal, parski et promu, se enn aspirasion lezitim de sak ofisie, de tout individi dayer. Dave Jhugroo. Wi, mo ti anvi intervenir lor enn zafer, se ki, aktielman, ena enn lese-ale, nou pe servi bann trained police officers on non-police duties. Dan lezane 97, mo ti fer enn attachment avek Thames Valley Police Headquarters, so distrik. Laba, zot ti ena enn efektif de 8000 dimoun, 8000 polisie. Me dan so 8000 la, ena 3000 civilian police officers. Me mo dimann sa ofisie la, me ki li pe explike par civilian police officers? Li dir mwa, enn telephone operator. Li pa bizin enn polisie. Ena dimoun ena brain, me li pena fizikman, li pena sa Aptitid, kapasite fizik. Kapasite fizik pou li fer sa. Alor, se li, li pou fer telephone operator, li pou fer radio operator, li pou fer sa. Parey kouma dan kontabilite, li fer deza dan lapolis, non? Dan lakontabilite, se ena bann dimoun ki vinn de Dan lakontabilite, nou ena bann sivilien dan HR, nou ena egalman mem enn police medical officer. Tou sa bann, me si nou kapav pran sivilien, fer zot fer tou sa la, me pran sivilien, fer zot fer sa. Nou pou liber. Deziem zafer, ena serten landrwa kot polisie pe fer travay watchman, enn travay ki enn sivilien ti kapav fer, enn gardien ti kapav fer. Me ki li pe fer, be ou pe perdi ou resours, ou pe dir ki ou'nn empower lapolis, ou'nn rekrit ankor 700, ou'nn rekrit 800, me apre ki'nn arive? Ou'nn pran 700, 800 la, ou'nn met li dan bann ti brans ki pa bizin. Wi. E se sa ki ou pa pe resi meet the requirement. Ashita, donk, sa kiltir ki nou pe tande, frayer, laper, sa, toutaler, nou dir li zis avan, dimoun per, nou ena, li dir ki ena les protections politiques ki rant an ze, ena osi set kiltir de la mediokrite, olie di profesionalism ki rantre, e la, kan ou kone, ou ena enn proteksion, donk, de la politik. Donk, ou ki ou apel petet, ou zwenn sa bann zenn polisie la, ou zwenn bann etidian liniversite, ou mem sarze de kour dan kriminolozi, e devan lasitiasion ki devan nou. Ou pe poz mwa lakestion par rapor a bann, Par rapor a Ashita la, donk la sitwayenn e osi la chargée de cours. Oui, dakor, oui. Nou ena enn frayer ki s'est installé. Mais je pense que sa, il faut, nou bizin ki bann institution rétablir la transparence. Et en fait, nou, kan nou trouv justice being done, nou regagn konfians. Konfians, wi. Me an fet, il faut, nou bizin trouv li. Regarde, par exanp, sa bann kes ki pe arive la. Kan nou trouv enn debouse dan lakour e ki vreman nou pe trouve ke nou gagn culprit la e ki li pe al dan prizon, et cetera, se enn mesaz tre for ke ena konsekans. E ce n'est ke sa ki pou kapav retablir lakonfians e diminie lafreyer. Lafreyer, se pa kelke soz ki kapav disparet, sa, hein, parski toultan nou pou ena lafreyer d'être victime d'un crime ou de quoi que ce soit d'autre. Parski le crime, d'ailleurs, ne peut jamais être éradiqué. Nou bizin kareman bliye ke sa, nou pou efas le krim. Se inposib. Mintnan, par rapor a seki ou pe dir, ki bann dimoun pe gagn promosion lakoz bann afiliasion politik, et cetera. Bon, sa, se kelke soz ke mo panse nou ena le sistem pou tackle sa bann zafer la. Je veux dire, l'ICAC, par exanp, li tom kareman dan le domenn de l'ICAC, ki, a son institution, a fait un travail énorme. Mo pa pou vinn la pou vinn dir ke l'ICAC n'a pas fait un grand, li'nn fer enn gran ekla, an fet, kan li'nn koumanse. E sa a boukou sanze la perception de la corruption et tout ce qui découle dans l'île Maurice. C'est une meilleure sensibilisation, allons dire. Absolument, parce que avant, let's be honest, c'était vachement pire. Ouais, c'était catastrophique. Mais la, the layperson, savedir ninport ki dimoun dan lari, li pou pans de fwa avan li indulge dan koripsion oubien li al donn enn bribe par isi, par la. Je veux dire, sa, se pa bann zafer ki kouran anymore. Nou bizin actually aksepte ki sa bann zafer la, nou'nn resi achieve. Me biensir, bann channel ki enn tipe pli kasiet, nou pankor resi demantel sa bann zafer la. Je pense que l'ICAC a encore du travail à faire, absolument. En tout cas, merci. Merci de votre présence sur le plateau. Merci aussi, Dave Djokou. Merci, Roshan Kokil. Donc, nou finn gagn enn diskision lor lakestion. Sertennman, boukou, boukou ankor ena pou dir lor tout set kestion. Nou espere, an tou ka, ki nou pa bizin fer li, ki lasitiasion, donk, ameliore, donk, dan le pei, Elodie. Voilà, donc c'est la fin de cette émission. Merci d'avoir été avec nous. Merci à nos invités. Merci également à vous, Jean-Luc. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle émission. Bonsoir. Bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.